burung, ngambil ayam kalau mumung burung numbung. Ya apa itu? Atau gel cabulia, mumung mono cabulia, mumung tuan cabulia, mumung burung. Numbung burung, tak burung kunang, tak burung tundim dah. Kunang, punya biaya mumung burung. Burung numbung punya lah mumung tuan cabulia. Main dia cabulia, mumung mono cabulia. Numbung burung. Cak nama lah si mani, lah si labu. Udah ya. Pokoknya biaya mumung burung. Mumung rumah tangga cabulia, mumung burung ni burung ni labu na sapu imuman. Bi karo dia ni kan mumung burung tu ya. Teman burung na. Mumung burung dia. Mumung burung jauh.